Nilip MAC constituency kaparlo Sarlangkehat Lunkan ahongzai along ningkan kimi pen pachetongdunsi ingdeng 14 kechok Chingthur Cultural Society ahin pen Lunkan amalin kebipon. Labangso Lunkan amalin along KFA tiripi amaiphu Avinash Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdun. Cultural Society amahang apathek lake 2008 pen. Labangso 2008 pen nelitum labangso program mate labangso kelun kekan nelitum pangcheng ponsi vangbom vangbom non ingdeng 14 kechoklo. Lai, pini, pinung ven ke ingdeng 14 kechok nangtum paplut ple pin kebipon thek ke. Nangtum namit nakhi namthang lason kachirung ma mane konane pen labangso laso program pachun ban mane nangrapdun dolo. Nangrapdun abang do nelitum lapu MAC do lapen lapu Karbi Farmer Association Avinash Ronghang alangli sitame nangrapdunlo lapen BRCC chairman alangli sitame nangrapdunlo lapen do-olang ladak nelitum non ladak chiteng nelap sitame nelitum ining haladak ko nelitum pu hisap biponsi nelitum labangso program along lapu nangcherap nangchiridunsi labangso program pu pachun ponbomlo. Ante pinung ve labangso malin kelun kekan along kelun kekan aphan kevang atiran atum konat pen kevang dolo la, sabta klardak ma pachini ma. Labangso alunkan amalin along chepatedun ke penang an kehelo do. Labangso pinung ve along kevang ke Diphu, Manja lapen lapu Duarbagori nat pen Dolamara, Kaziranga pen an sitame vang vang do. Karbi det ma ma akhei kaprek atum ta kachepate aphan kevang do ma? Do, Okhomia atum sitame do lapen kaprek kaprek atum sitame nangchepatedundun. Tangte ladak kelun kekan pen aningkan kedamtang aningkan lason kehai pon along kaprek kaprek along ako kachepatedun do ma lo? Ladak pen nelitum pu labangso kebi pen nangchepatedun pen anong-e chepalong pen puthot labangso a certificate pen ha Pune, UP anat an sitame pu alanglitum chepatedunbomlo labangso certificate pensi. Tangte nanglitum la kang Chingthur Cultural Society pen kopine rat aphan kepachini do ma? Rat aphan kepachini ke lapu henlo, nelitum labangso program lake ingsamjin pen pangcheng ponsi labangso kejut sitame ingsamjin pen kepajut long pame aphansi nelitum committee hoi pen choningri ponlo. Nangli men chethai ma? Neli men Raphael Teron, Chingthur Cultural Society along secretary. Pini labangso 1st January mate ningkan kimi arni, pini 2022 aningkanvang sitame labangso achatai along mate Sarlangkehat Chun Teron arong along pining an ningkan 14 an nangchoklo. Lasi laso Chingthur Cultural Society pen penang an labangso program aningkanvang bi pen penang an helo helo sitame laso bangso 1 January lo bodi pute Nilip havar along isi monit atum chini ponlo lapen penang an popular lo laso 1 January program abangke. Pini tame theklongji penang an labangso achatai along sitame mate laso program along nangchetongdun heloving heloving pen nangchetong atum do dak nelitum chini lapen penang an bangso cultural society atum mate Chingthur Cultural Society atum Nilip havar riso jang atum tame isi encouragement piponlo kelun kekan jitu labangso program mate labangso competition along. Lasi mo hejong tame neli puponlo je Chingthur Cultural Society atum tame laso abang non klempon nanglangje pini 1st January arni chole itum kekan pen competition do pen alangtum aphan tengnedetji puson kalidet nai. Lasi latum aphan sitame angsong an keponji aphan ma koson avarsai pensi klemponji ma la mathapon nai. Lasi neli ahin as a BLC chairman hoi pen sitame neli pen tame thanponlo je alangtum aphan pini selected jitu winner atum aphan sitame alangtum aphan ansose ako kepame thuji aphan alangtum aphan sitame neli tame cherapdunji pusi neli tame ningjeponlo lapen neli klempon ning hang laso abang. Lasi neli cultural society mate la Chingthur Cultural Society atum aphan tame mo pen sitame thanponlo lasi nangtum jitu labangso dance punon, singing atum punon, winner atum aphan itum isi training pipon nai. Until unless dak ke chuni le phavar along abangke lason ke thangta avelang. Lasi itum jitu neli Chingthur Cultural Society atum pensi pangchengponsi kecherapdun nangji avarsai nelitum dolo. Labang ke neli ahin pen chakponlo, alangtum aphan kosonsi angsong an pali dun aphan abang itum trainer mate kelun punon, mate kekan punon, alangtum aphan tame trainer mane dance teacher lasonsi vanpisi latum aphan training pinai pusi neli ahin tame thanponlo. La-an henlo lasi neli ahin tame pini labangso program along chetongdun neli. Kedamtang penang an aningkan pen Krim Kro arong lapen Rong Inghan arong arat atum tovar kaheno pen chechak nanglo. Bonta kedamtang MLA election aphrang Doctor Numal Momin kachechakpon ateng pen kilometer 5 black topping atovar panong piponlo pusi pherangke atum aphan haladak kedo arat atum Doctor Numal Momin aphan kachoro pen lamthe kapajir. Nang sanction etlo pusi pu lasi nanglitum arong asor ke laso tovar kelongji aphan ke dolo lasi nanglitum ko-anlo ning karong? Laso aputhak nangtum than-ik tha. हाँ, सबसे पहले तो मैं मोमिन जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि हम भी यहाँ इसके लिए इंतजार कर रहे हैं इतना साल से कि यहाँ 5 किलोमीटर सड़क बनाएगा, क्योंकि हमारे गांव में कुछ डेवलपमेंट नहीं है। तो अभी हम भी इतने खुशी हो रहे हैं कि डॉक्टर मोमिन हमारे लिए सड़क बना रहे 5 किलोमीटर, तो हम बहुत खुश हैं, क्योंकि हम भी दिल्ली जाते हैं स्टडी करने के लिए। तो मैं इसके लिए मोमिन जी के लिए गांव वाले बता रहा था कि यहाँ मतलब सड़क बनाएगा, तो इसलिए मैं दिल्ली से यहाँ तक इतनी दूर के लिए देखने आया है, इसलिए मैं बहुत से खुश हूँ इसके लिए मैं। बताइए, आपका नाम क्या है? मेरा नाम विद्या इंगती है। जानते हैं। होने की वजह से मैं भी यहाँ से अपना गांव को छोड़ करके, अपने ग्रामीण क्षेत्र को दूर छोड़ करके मुझे भी दिल्ली जैसे बड़े शहर में जाना पड़ा। इसी विकास नहीं होने की वजह से, इसी उपलब्धियां नहीं होने की वजह से हमें भी इतने दूर अपने गांव, अपनी ज़मीन को छोड़ करके जाना पड़ा वहाँ पे, अनाथ आश्रम में, वो भी इसी वजह से। तो अगर यहाँ पर अगर इसी विकास को अगर लाया जाता है तो हमारे लिए अभी मैं तो अकेला हूँ, यहाँ पे जितने बच्चे हैं उनको भी, ताकि इस मतलब कि फल मिल सके, यही मेरा अनुरोध है। हाँ, गांव के विकास के लिए, ग्रामीण क्षेत्र के विकास के लिए, हमारे लिए एक बच्चों को मतलब कि शिक्षा फैसिलिटीज़ देने के लिए हम और से अनुरोध करना चाहेंगे, ताकि आगे और बढ़ाए इन चीज़ों को, इन चीज़ों को विकास करें, हमें भी और खुशी मिलेंगी डॉक्टर मोमिन जी को। यही मेरी प्रार्थना है, यही मेरी रिक्वेस्ट है, जितना मतलब जल्दी हो सके, अगर हो सके तो, ताकि हम जो जितने अभी बच्चे हैं, गांव के बच्चे हैं, वो ताकि दूर तक नहीं जाना पड़े। और यही नहीं, अगर यहाँ पर मतलब कि बच्चों को पढ़ने में थोड़ा दिक्कतें हैं, परेशानियाँ हैं, इसलिए अगर बिजली की अगर व्यवस्था हो जाता है तो और भी अच्छे होंगे, और भी अच्छा होगा। इसलिए डॉक्टर मोमिन जी, माननीय डॉक्टर मोमिन जी से मेरा अनुरोध है, मेरा रिक्वेस्ट है, मेरी प्रार्थना है, यही है। Tokolangso along Klimthurmi Cultural Society ahin pen ingdeng 10 Winter Dance and Singing Competition kachepate pon. Klimthurmi Cultural Society ahin pen itum kan amali mate singing and dance competition kachepate abangke pini, pini be mate lama tijong chiklo, ai, last abangke kachepate asai lo, lasi pini labangso kachepate pon pini apa ini, lasi pini asai Charlie. Assam apor sitame nanglitum amethang asai chingkre pen orangsi media klem nangphan ke pi parpiklo. Pini ave abangke jasemet abangke Lunkan labangso kachepate he. Limchumi Cultural Society atumsi pate pi ponlo, itum aphan kangni isap, neli Democratic Forum, itum atum kado-an dak chetong lo, isi abangke ning arong pilo, dak pini itum theklong abangke dak. Bihek bihek akorte ingjir atum dak kachepate, lapen laso kachepate isi itum pen alam lo, itum dak penang an pipik pik, arta pipik jum pik pik atum ladak chepate dun lasi. Laso platform dak akenangsot. Ako dak itum Tokolaso pu kali Nilip along. Jasemet itum la juntu kelun ba lapen kekan la talent dopikpik. Seta itum a-platform, mesen platform longle. Seta pini ave laso platform non Klimchumi laso Cultural Society atum kachepate pi pon abangke isi mepik pusi itum theklong. Lasi jongsi lason jongsi itum ahavar along dorep pulote laso havar tin along itum juntu la dance and singing competition. Laso organizer atum chingrumpet pen, neli bang isi apet platform van pen jongsi klem pulote, itum belek belek reality show along sami itum asoba teman itum kardom longji ma pusi itum, unji ma pusi itum matha. Lapen ke non ladak pini ave itum lam chak chipi tekang ka do je, moning asengkan along jongsi pini ave successful mesen laso program chun pulote moning abangke reality show along kachepate dun ma kehai duntang abang aphan kevan aphan kedamtang dan itum Florina aphan van dan. Thik lason thakthaksi itum ariso ejang itum amumar atum aphan kangthur ma isi encourage aphansi itum van pulo. Thik lasonsi mo next time itum kevan aphan bor-ilo. Lasi dak Klimchumi Cultural Society aphan itum asong ahin ta sami alanglitum aphan kero pi parpiklo, alanglitum laso kachepate pen itum ariso ejang atum aphan kangthurji pu kam keklem apot alanglitum aphan suri suri hirjume hangpilo. Lapen ke pini ave moning apharman, aningkan kimi apharman pini ave nanglitum media channel pen kadokave Karbi Solangdo arat do-an aphan, lapen ke Nilip ahavar along kedo jati do-an, dhorom do-an, lapen song do-an, kadokave political asong lapen hamphang asong do-an aphan sami nelitum asong ahin pen Karbi Sengkan Kimi ahirjume nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ningkan